Senzeni na, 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 senzeni na. Ngithi buphi ubuntu kubantu? Senzeni na, Ubuntu kubantu abusekho, sebaphela. Ubuntu kubantu abusekho, sebaphela. Imizi nemishado nayo iyaphela. Amaphupho entsha ayashabalala. Izisu zabakhulelwe ziyanyamalala. Umphefumulo ongenasono nawo unakubeka mbono uma usukhishwa. Ngithi buphi ubuntu kubantu? Ubuntu kubantu abusekho, sebaphela. Omama sebajola namadoda amadodakazi abo. Kanti buphi ubuntu kubantu? Ubuntu kubantu abusekho, sebaphela. Obaba sebahamba ney'ntombi ezingangezintombi zamadodana abo. Ngithi kanti buphi ubuntu kubantu? Ubuntu kubantu abusekho, sebaphela. Obungani bafika bashintsha amagama emaklabhini ngoba bedruva nalabo mama, bathi bobuzini kaziwe bobuzini, wazini ngaloya mama kuloya muzi? Omama bakho bakuletha lo mhlaba, kanti bongani wabongani ngaloya muzini? Ngithi buphi ubuntu kubantu? Kwasho abafana bekwaito bathi asezocima lama disco light, sisihamba nawe ngoba yami imali izodliwa, uzolala kwami umbhede wona lo khala amatseketseke iwona usazogibela. Ngithi kanti buphi ubuntu kubantu? Ubuntu kubantu abusekho, sebaphela. Ubuntu kubantu abusekho, sebaphela. It's Q the Poet and Tuck imbongi mawuthanda. Leso.